harta, pangkat, dan kedudukan. Petuni lettuki anakna de'pa gaga natarima, iyaro nanae makessing sipojinna nasijanci-janci siladiang, de'gaga sempurrengngi dosana, lettu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, sangadinna kedua to pajajianna. Magi napakkoro PHI, aga yaseng PHI, pangakarta indo'na. Ini hadirin sidang jamaah, nasaba harta, pangkat, dan kedudukan maladde nakatai, engkana na, engkana lettuki na makanja agamana, makessing sifatna, aga kita tanya pasal dulu Pak ini. Makkeda Nabitta ko haddese'e, afdalun nikahi ma aisara maunatuhu, nikah kaminang makanjae, iya sederhanaewe balancana. Akko de mulle molli seddi kecamatan, seddina desa. Akko de mulle molli seddi desa, idi'na kudu massikampong, ijab kabulnya bawang penting, hadirin sidang jamaah. Yang kedua, aulim walau bisyatin. Apa botting naseng Nabitta moni alarapanna bembe mona mugere. Nasaba magi ini hadis saja. Iya, mappatara boe-boe, magae, magae, itu kan simbolnya itu iya maro makanjae, iya sederhanae balancana. Inilah yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah, nasaba purani assara, aga pale bawang iparengngerangi silessuretta ke Tulang Sadi, Muhammad Sufi, silessuretta Muhammad Sufi, iyanatu silessureng, iyanatu koto pura nabotting, pura ipattuppu indo limanna, indo limatta, indo limanna Pu Imang, pajani kallolo, leppani tu tanggung jawabna tomatoanna makkunraie, lenteni kuwi 100%. Jadi mappammula cappa ajena Siti Fatimah lettu cappa gemmana, idi maneng natu tanggungi silessureng. Leppani tanggung jawabna tomatoanna makkunraie, lenteni kuwi 100%. Jadi apa yang dinamakan tanggung jawab? Yang dinamakan tanggung jawab, mulai di semua silessuretta Muhammad Sufi. Makanya silessureng, baja sengadi to pura botting, harus ada perubahan. Betulnya harus ada perubahan. Laki-laki dan perempuan harus ada perubahan. Yang perubahannya betulnya biasa mabbutu-butu di mapalo. Yang koto purana mabbene, nanti lewat di silessureng. Iyaro biasa de tassempajang, purani mabbene, assempajanni, nasaba make parentangi beneta, nasaba ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orowanewe pamimpingi lokka makkunraie, itu hadis saja. Maka tetangga silessureng, makkedaiwi tauwe, manettunna yanu passempajang ladde, manettunna yanu papposa ladde, nasaba makkeda gurutta Haris almarhum, iko mennang makkunraie, de'na gaga cobaki monro lino, akko narekko tuli mannasuki esso wenni, napassempajang maneng manre nasu nanreta. Tapi de'na gaga cocilakaki monro lino, narekko tuli mannasuki esso wenni, naiyakia de'gaga passempajang manre nasu nanreta. Justru nakkeda Nabitta, "La taj'alu buyutakum qubura." Aja lalo pappada kuburu'e bolamu, de'gaga tau massempajang. Apa engka memang tau bola, hadirin sidang jamaah. Seppulo sibola marana mammanettu de' managaga massempajang. Makanya Nabitta, ko engka mappakkutu bola de'gaga massempajang kutu, tannia bola asenna itu, aga pale kuburu loppo, kuburu loppo. Nah, inilah hadis saja. Jadi sesuai Muhammad Sufi, baca sengadi to pura botting, iya itu bahasa serma kada apalogi, apalogi. Makanya magi, iya itu Puang Allah Ta'ala tannia awatang maladde nakate. Aga pale bawang, kareso bawang. Reso matamangingi malomo nalete pammasena Puang Allah Ta'ala. Asal kareso tangga tu mau lete. Jadi apalogi sesuai. Itu. Yang kedua, Pak Sufi, anu halalae tamanrengengi beneta. Magi, iya tu toriolota napaseng-pasengeng. Baja sengadi bo melo mabbene, akkutanangi, itai, tangai, iyaro to makkunrai engka melo matterewe sitanti mona kammae. Fa inna irqa dassasu naseng Nabitta, iya tu welangnge mappabati. Akko ambo'na pakkanre harang, benena pakkanre, indo'na pakkanre harang. Otomatis ana'na matu pakkanre harang to, nasaba ambo'e sibawa indo'e pabati ana'na. Itu hadis yang kedua. Yang ketiga, sesuai tanggung jawab ri sesena idi orowanewe, iyanatu bawang makkeda issengngi, riasengnge tanggung jawab, nasaba betul-betul itu orowanewe temmakkeda bawang tu torioloe. Iya pako mabbene, narekko mulolongengngi asenna mullei mattuli dapurengnge kabetu. Iyaro wettu attompo ulunna adanna toriolo, iya biasa hubungan makkeda aja nabi, iya tuli dapurengnge kabetu, namulo esa mattuli. Aku lalenna bola wesa to. Makkeda toriolo, tania iya tu bettuanna ada. Sininna engkae tompo ri asenna dapurengnge sulapa appae, pasanna kompor gas e. Itu kan kewajiban itu. macenning-cenning, mabbenni-benni, macukka-cukkana, malunra-lunrana. Idi maneng tanggungiwi. Itu kami metto purana di bisa tanggung jawab ya, di saja. Engka matu tamu. Iya, iyaro kasi Siti Fatimah. Mappello wae mato, tapi kurre si natambai si. Iye, mappello wae mato, muni mato cangkiri e ko ilaleng, tapi sijangngi monro tamu de pagaga wae pella massu. Gangkanna medde i tamu e hadiri sidang jamaah, de gaga wae pella massu. Nacairi benena, makkude aga iyewe, iyamitu dibubene ko nasaba yaloraki malayani ko engka tamu mappakkue, mappakkue. Manengka de mana gaga wae pella massu nasijangngi tudang tauwe. Aga nawo Siti Fatimah, kasubi, engka memang gagolla tapi bola. Degaga hadiri sidang jamaah, degaga. Mani tanggung jawabta memang itu. Macenning-cenning, macukka-cukkana, mabbaje-baje, malunra-lunra. Terpaksa hadiri sidang jamaah. Iyaro makkunrai denre, napakasi rito lakkenna ki yolona tamunna. Makanya magi, telle kana tamuewe, najokka benena akku yolona tamuewe, kebbi lakkenna, aga naho, bapakna, bapakna, pak, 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 bola. Telle kana tamunna. Iye, ku yolona tamue nakabbi lakkenna bapakna, he, bola, cappu, bola. Tolo makke gue pala cappu, bola. Itu hadiri sidang jamaah. Aga ke ku mappakkuewe, burane pakasiri lakkenna, asal benena, benena pakasiri lakkenna. Aga ke ku mappa. Justru itu namanya tanggung jawab betul-betul sila surga. Itu. Jadi ini apa memang kami matau tu je burane, burane ambo manu. Magi asal burane ambo manu. Sisa kaga melo napegau. Iya nak kau ba naruntu nak tulis, iya nak kau ba tidak guna. Iya hormati macam di masuli bawang, tapi de gaga melo najama. Kato-kato je burane pakoro. Podo are ni bola hadis ya burane pakoro. Tama pakoro, dalle kunru atau kutu. Ya sisa-sisa kaga melo napegau. Gangkanna masih keto. Itu benena. Magi, engka dina tadi de gaga nalengi benena. De gaga nalengi balanca benena. Kato-kato burane mappakoro. Iya ni asal BRI, Burane Rakyat Indonesia. Kato-kato burane, de gaga nalengi balanca benena. Kan di Siti Fatimah. Kasubi, macinala, ka manre pisang ijo. Nasa, aja ti rampe pisang ijo, kamu pisangku de ni ga ijo na. Itu lagi. Kawala, pasubi, melo panre benena pisang ijo. Iya. Wah, makanya itu pasubi, dia ketawa kalau lah kena panre pisang ijo. Wah, tapanggiling Siti Fatimah, makkutana pula kena kasubi, na kasubi, lo kami makkutana. Dok, mata, mata dia, mata dia pisang ijo, otak. Itu kan campur cas. Gitu aja sih. Aku ini monro di sisi ini, ini teman lebih ini. Jadi, ini, memang detik kita Siti Fatimah. Silessurengki Siti Fatimah. Makanya lah silessureng asetta. Iye Siti Fatimah asenna anakna Nabitta. Jadi Fatimah itu lemmu kepada suaminya. Tapi cuma iyaro Fatimah ibu bene ku Pangulutta Ali. Ibu bene ku Pangulutta Ali hadir saja. Cuma iyaro Pangulutta Fatimah purani tersinggung ladde Pangulutta Ali nataro, nanewa-newa ada Pangulutta Ali, de namelo, yewa, de namelo ibati-bati ku Pangulutta Ali. Pokoknya kasihanna nalulesui mewa ada Pangulutta Ali lakkenna na, nade ni ibati-bati. Ai, mappissang di Nabitta, aga napau Pangulutta Fatimah, makanya suro Allah Ta'ala, tersinggung ladde i kapang Pangulutta Ali, wewa-wewa ada, ina desa namelo mate. Aga napau Nabitta, benengnge mattengngakko de newa ade, de newa ko ada lakkemmu Fatimah, natappa mate ku kutu silalona, pura de usampajangiko. Aro karrenna ko to madoraka ko lakkei hadiri saja. Itu. Jadi sesereki, mau aja. Ayo ro ali tuju ya doraka ko lakketa. Padahal matoje makkunrai, pekko carana madoraka ko lakkena. De pajana to dina pandangi te lakkena. Apalagi ko ke jamanna alena de gaga lakkena. Mappallo mato kasi lakkena. Tapi mappallo mato to de sama pakai. Tidak bisa menghidupi anaknya. Nah, alena, kamu jamanna. Apa nani telada lakkena? Bahkan ada lakkena, rupana iya iko. Ada je jamamu, mappakutu bawang. Iya, dipanrena ko anakmu, sebenarnya iko dipanrena anak, tapi aku mappakue. Macam mau lakkena, tapi justru yang ini saja, aja lalo masalah. Amin. Aga parelluanna Puangta Jibrilu? Makkeda, "E Puang, aja lalo nomoro seddi, aja lalo tatarimai sininna pakkasianna ibadana to engkae manoraka ri kedua to pajajianna." Itu yang pertama. Yang kedua, makkedani Nabitta, "Amin, tarimai Puang." Makkedasi Puangta Jibrilu, "E Puang, aja lalo tatarimai pakkasianna nennia sininna ibadana to manorakae ku lakkena." Makkedasi Nabitta, "Amin." Yang ketiga, parelluanna Puangta Jibrilu, "E Puang, aja lalo mutarimai pakkasianna nennia sininna ibadana to engkae de namelo maddampengengngi padanna rupa tau narekko tassalai." Tappa makkedasi Nabitta, "Amin." Jadi, Puangta asenna Fatimah itu. Jadi, silessurekki Siti Fatimah, yang itu bawa silessureng makkedae, iyaro matu ko pura botting, jadilah pilkada. Artinya, jadilah wanita pilkada, bukan pemilihan pemerintah daerah. Itu pilkada, P-nya perempuan, I-nya adalah itu, L-nya adalah lincah, K-nya adalah kamar, D-nya adalah dapur. Jadilah wanita pilkada, lincah di kamar dan di dapur. Itu perempuan mandiri sudah dia, Pak. Harus begitu, tidak boleh tidak. Engka makkunrai lincah ku kamarae, tapi de na lincah ku dapurengnge. Bekku carana lincah ku kamarae, pelayanan kepada suaminya bagus, tapi pelayanan di atas meja tidak ada. Magi toli ma-Facebook bawang, ma-posting, ma-posting bawang, di ma-WA bawang, degaga manasu ki yase'na mejangnge. Iya mato baja, iya mato sangadi. Engka ri lakkena melo manre, degaga manasu, hadirin sidang. Itulah wanita, hadirin sidang jemaah, lincah di kamar, tapi tidak lincah di dapur. Yang lincah di dapur, ada juga wanita lincah di dapur, tidak lincah di kamar. Bettuanna ero, akko anre, ku yase'na mejangnge, luar biasa. Luar biasa. Tapi iya tosi ku lalenna kamar, degaga kelincahan. Makanya bettuanna ero, iya matoro na wajunna pura napake mattaba bale mabburumpu, iya mato napake mannasu, iya mato napake mappel, massessa, massaring, napake tama ilalenna kamarae. Macukkani namateppang. Itu hadis sudah mabburumpu. Kakana, iya kali. Iyaro napake, tapi kalau jokka bottingnge, namu sandalana napake. Makanya magi, iya nih. Jadi, iya nih. Padahal Siti Fatimah, iya tu Nabitta, aga namu Nabitta, "Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa," betul. Di antara kesenangan dunia yang paling menyenangkan laki-laki adalah wanita. Iya patennangengngi orowanewe, degaga sangadinna makkunrai, gitu. Jadi, wanita itu naseng Nabitta adalah obat penenang. Bettuanna ini orowanewe, de mutennang narekko degaga benimu, gitu naseng Nabitta. Itu yang pertama. Yang kedua, Fatimah, Siti Fatimah, itu patennangngi orowanewe adalah wewangian. Bettuanna yasengnge wewangian tuli mawangiki. Jadi baja sangadi silessureng, akko loki tamai na kamarae, aja tallupai mabbedda, marenco, mapparfum, nappa tamai na kamarae. Makanya magi membangkitkan gairah laki-laki, yang kedua sunnah ipole Nabitta. Engka na makkunrai mette makkeda, "Ustaz, teulle jama jama-jamangnge, mabbedda, marenco, mapparfum, tamai na kamarae." Tellumpenni bawang ujama iyatu mabbedda, marenco, tamai na kamarae, mapparfum, tellumpenni tokka na bonyo-bonyo bawang. De bawang sana pesaka makkawi. Makkeda aga na boleh tamane, sebab onni mani bawang. Makkeda aga na boleh bawang, na sanena tu pende lagi takanang darah. Makkeda magai, mattengaka usani silewura tappagili mani ko iya makkedae. Mana, desa diwissengi makkeda makkunrai ga we sidappe na subale kan. Apa anu ya, menurut info ekonomi. Jadi ini hadirin sidang jemaah. Jadi saudara-saudara Siti Fatimah, apa saudara? Ditujuna yang dinamakan apa, suami istri, apa terjadi. Saudara Siti Fatimah bisa dibawa tanggung jawab. Kalau kamu lakkaitta, lakkai, Muhammad Sufi bisa to tanggung jawab kalau kamu benena. Nah, bego sempajangnge, insya Allah, napalong, nahalalae, napatai benena. Insya Allah, pertemuan, na masih Allah Ta'ala firman, yang masih